Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa kulli man nasarahu wa walah. Amma ba'du. Allahumma inna asbahna la nastati'u daf'a ma nakrah wa lam namliku naf'a ma narju wa asbahal amru kulluhu biyadik la biyadi ghairik wa asbahna murtahanina bi'amalina fala faqira afqaru minna ilaika wa la ghaniya aghna minka anna. Allahumma la tusmit bina aduwana wa la tasub bina sadiqana wa la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'alid dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallit alaina bidhunubina man la yarhamna. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusur. Asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bapak dan Ibu kepala madrasah dan sekolah, wabil khusus kepala madrasah Man 1 Sukamanah sebagai komandan para kepala. Alhamdulillah, pada saat ini saya dikasih anugerah dipertemukan dengan para kepala, dengan para guru, bapak dan ibu guru, dengan siswa dan siswi yang Allah izinkan hadir pada saat ini. Semoga acara kita dari awal diselenggarakan MSIP 8, betul MSIP ya? Bisi hilap deui nah istilah. Kapungkur mah perseni. Semuanya ada dalam ridho Allah subhanahu wa ta'ala dan dinilai olehnya sebagai pengabdian ibadah yang tulus ikhlas baginya. Atas nama pribadi dan pesantren Sukahideng, saya memberikan apresiasi dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada Man 1 Sukamanah, terutama siswa-siswi yang melakukan kegiatan ini. Semoga kegiatan ini mencetak karakter yang baik, mencetak watak, naluri dan insting yang baik bagi siswa-siswi Man Sukamanah. Apa yang ditugaskan oleh kepala dan bapak ibu guru kepada murid untuk menyelenggarakan kegiatan yang saya nilai positif ini, itu sungguh suatu hal yang sejalan dengan nilai-nilai yang diamanatkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tatkala beliau menitipkan para pemuda, para remaja dan pemuda. Di dalam kitab
Tanbihul Mughtarin karangan Imam Sya'rani. Beliau memuat sebuah hadis, saya kurang tahu entah sahih, hasan, dhaif atau maudhu itu hadisnya. Cuman saya percaya Imam Sya'rani pun tahu hadis lah gitu. Kalau yang mengatakan tidak ada asalnya atau tidak saya tidak menemukan asalnya, ya tidak menemukan. Imam Sya'rani menemukan gitu kan. Memuat sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang bunyinya begini, usikum bisyababi khairan. Saya amanatkan kepadamu agar para pemuda diperlakukan dengan baik. Usikum bisyababi khairan. Jadi pemuda itu harus mendapatkan perhatian, perlakuan yang baik. Jangan goblok sia salah pada itu kan gitu bola. Mengapa demikian? Kata Rasul, fa innahum araqqu afidatan. Karena hati mereka lebih mudah disentuh daripada aki-aki jeung nini-nini ya, gitu. Lebih mudah disentuh, lebih mudah, lebih lunak gitu. Araqqu afidatan. Artinya mudah dipengaruhi, lebih mudah. Araqqu afidatan, lebih mudah disentuh itu lebih mudah dipengaruhi. Kalau pengaruh yang datang kepada mereka itu buruk, mudah ikut buruknya. Kalau pengaruh baik, mudah juga. Beda dengan orang tua, kalau sudah buruk hese dibawa alusna, geus we urat batu gitu. Lamun geus alus hese diajak gorengna deh gitu kan. Ari kolot mah geus alus hese diajak gorengna, geus goreng hese diajak alusna. Pamuda mah araqqu afidatan, lebih mudah disentuh hatinya, lebih lunak, yakni mudah dipengaruhi, mudah dibawa ke arah buruk dan mudah dibawa ke arah kebaikan. Makanya kamu yang harus ada di dalam hati mereka, perlakukan dengan baik. Kalau orang tua yang baik-baik tidak memperlakukan pemuda dengan baik, maka pemuda cari-cari yang dirasakan baik kepada mereka padahal orang jahat. Akhirnya simpati dengan kejahatan. Makanya raih hati pemuda. Fa innahum araqqu afidatan. Rasul memberikan ilustrasi, ala wa innallaha arsalani syahidan wa mubasyiran wa nadhira. Itu fajalasanis sabab wa khalafanis suyuh, kata beliau. Ingat, coba, Allah akan mengutus saya sebagai syahidan, mubasyiran wa nadhiran, sebagai yang bisa yang menyaksikan itu, yakni yang memberikan vonis apakah nanti kamu itu baik atau tidak baik. Rasul yang menilai kan gitu. Kemudian memberikan kabar gembira dan sebagainya. Tapi lihat katanya fajalasanis sabab. Para pemuda mendekat denganku, mau bergabung denganku. Wa khalafanis suyuh, sementara syekh mah aki-aki mah cenah mareurepan ka kuring teh. Bangsa nu abu-abu kan mareurepan. Kayak Abu Jahal, Abu Lahab gitu kan gitu. Itu yang mendekat kepada Rasulullah itu adalah para pemuda, ya, pemuda Ali dan sebagainya, dan orang-orang yang dianggap lemah. Makanya menitipkan pemuda, dan juga Rasul sangat-sangat menitipkan orang-orang du'afa. Orang-orang yang dianggap bukan mustad'afin. Kalau mustad'afin itu tertindas, suka salah istilah. Kita menyantuni mustad'afin katanya gitu kan gitu. Bukan mustad'afin tapi du'afa ya. Du'afa itu orang-orang yang kurang beruntung dalam hidupnya, ya, anak yatim, orang-orang miskin gitu kan. Itu.
Orang miskin teh artinya nu pikarunyaeun miskin teh ya gitu. Namun miskinun anta lain fakir eta teh pikarunyaeun ente gitu kan gitu miskinun anta. Itu sangat-sangat menitipkan orang-orang yang lemah, bahkan bukan hanya yatim dan miskin, perempuan karena memang sifatnya agak lemah oleh Rasul itu dititipkan sekali. Baik perempuan yang masih kecil ataupun perempuan sebagai perempuan dewasa, apalagi istri kan sangat dititipkan. Istausu bin nisa'i khairon, itu menitipkan wanita-wanita dewasa. Kamu harus cari-cari nasihat dari dirimu atau dari orang lain untuk bisa memperlakukan wanita dengan baik. Itu titipan Rasul. Yang dulu dianggap dimarginalkan sekali wanita itu pada waktu itu, dianggap barang saja, diperjualbelikan. Itu. Kemudian anak-anak, kata Rasul, man ala jariyataini hatta tablugha kana tasitran minan nar. Barang siapa yang mengurusi dua putri, dua anak perempuan sehingga dewasa, maka keduanya akan menjadi tabir penghalang dari neraka. Tidak menitipkan anak laki-laki Rasul, menitipkan jariaten atau binten itu kata istilah. Itu. Jadi menitipkan yang lemah, apalagi yang fakir dan miskin. Sehingga Abu Bakar sebagai kekasihnya pernah kena damprat dari Rasul karena agak menyepelekan orang lemah. Ada Bilal, Salman dan Suhaib bertiga sedang ngobrol, datang Abu Sufyan. Abu Sufyan tokoh Quraisy. Kata mereka bertiga, wah ini pedang Allah belum merasakan musuh belum merasakan leher musuh Allah, katanya begitu. Maksudnya Abu Sufyan. Itu. Jadi rada-rada sinis ke Abu Sufyan, ke tokoh Quraisy gitu. Itu orang-orang miskin, orang-orang mantan abid yang tiga itu. Dan bukan orang Quraisy, orang Habsyi, orang Ethiopia kan, orang versi Yaman itu Salman itu Al-Farisi, itu orang-orang jauh. Bukan tokoh Quraisy. Quraisy itu memang kelasnya paling kelas tinggi di Arab itu derajatnya. Sementara Abu Sufyan itu kelasnya tinggi. Yang mantan abid itu agak kurang sopan kepada Abu Sufyan. Kata Abu Bakar, atakuluna hadza li syaikhi Quraisy wa sayyidihim. Mengapa kamu bisa ngomong seperti ini kepada tokoh Quraisy, kepada bos Quraisy? Hati-hati kamu gitu kepada tiga orang yang lemah itu. Lalu Abu Bakar laporan kepada Rasulullah, Rasul tadi saya begini-begini. Katanya Bilal, Suhaib dan Salman ngomong seperti itu kepada Abu Sufyan, lalu saya bentak mereka. Kata Rasul, la'allaka ya Abu Bakrin abghaddahum. Barangkali engkau Abu Bakar membuat mereka benci kepadamu. Wallahi la in kunta abghaddahum faqad abghadta rabbak. Demi Allah, seandainya kamu membuat mereka benci, berarti kamu telah membuat Allah pun benci kepadamu. Itu hak orang lemah oleh Nabi. Abu Bakar takut sekali datang kepada mereka. Itu, waduh, barangkali saya menyakiti kamu tadi. Ah enggak, katanya. Udah sekali-kali deui we, gitu kan gitu. Ghafarallahu dzanbak, katanya. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosamu. Gitu. Itu padahal Abu Bakar itu kekasih Nabi, Khalilur Rasulillah, ya, kekasih Nabi itu. Lawit takhadtu khalilan la takhadtu Abu Bakrin khalilan. Seandainya aku bisa menjadikan seseorang sebagai kekasih, maka aku akan jadikan Abu Bakar kekasih. Tapi kekasihku Allah, katanya gitu. Jadi kaganya aku kekasihan wa Allah gitu. Nah itu. Nah ini dipraktekkan juga di sini, dilatihkan juga kepedulian sosial, ya. Karena ada bakti
sosial yang dilakukan itu bakti sosial tuh kaci gitu, ngabantuan Pak Atam tuh kaci ya, sosial ke Pak Atam ya gitu. Pastina oke orang-orang yang duafa, orang-orang yang miskin, orang-orang yang yatim itu. Dan siapa saja yang dalam kehidupannya kurang beruntung itu memang harus dilatih. Dan dalam Al-Quran pun kepedulian sosial itu luar biasa. Kita suka salah perhatian, itu sesuatu yang kurang penting kita perhatikan, kita optimal. Sementara yang dipesankan berulang kali, mungkin puluhan atau ratusan kali dalam Al-Quran, kita abaikan. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Itu capnya itu yang mendustakan agama, yang tidak peduli kepada yatim dan miskin. Bahkan fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yuraun wa yamnaunal. Orang yang sholat pun celaka kalau melenceng dari sholatnya. Apa yang melenceng sholatnya itu? Yaitu yang sholatnya cari sensasi dan tidak peduli kepada orang lain. Wa yamnaunal ma'un, batur nginyem senok tuh dibere tak gitu kan gitu. Alladzina fadzalikal ladzina apa itu? Alladzina hum yuraun, dalam sholatnya hanya cari sensasi gitu kan gitu. Ria itu lamun aya batur dirilakeun sorangan mah cek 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 gitu kan gitu. Itu atau batur mah salat acan ya gitu. Wa yamnaunal ma'un. Jadi substansi dari sholat itu adalah yang mewarnai kehidupan ya. Jadi apa tadi, peduli kepada orang banyak, peduli kepada orang-orang yang tidak beruntung. Dalam ayat lain wadduha ya, alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka fa'amma yatima fala takhar wa ammas sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Ini pasangan tiga-tiga. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada kan, wa wajadaka ilan fa'al. Bukankah kamu dulu Muhammad yatim? Itu kemudian Allah lindungi. Bukankah kamu dulu tidak tahu jalan, kemudian Allah tunjukkan? Bukankah kamu dulu miskin wa wajadaka ilan fa'agna, lalu Allah beri kecukupan. Nah, oleh karena kamu dulu yatim, kamu tidak tahu jalan, kamu miskin, fakir, lalu Allah beri kecukupan, maka awas, fa'amal yatima fala takhar, kepada yatim kamu jangan berkata kasar. Wa ammas sa'ila, karena kamu dulu miskin, sekarang punya kecukupan, awas, orang yang minta-minta kamu jangan bentak. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, itu kaitannya dengan wa wajadaka dhallan fahada. Wa wajadaka dhallan fahada tadi. Bukankah kamu tadi sesat, lalu Allah kasih petunjuk? Nah, jadi mungkin nikmatu rabbik itu adalah hidayah. Yang harus kita sering sebut-sebutkan itu hidayah dari Allah yang berupa ilmu. Itu tahadus bin nikmah, itu mungkin ibu-ibu dan bapak-bapak setiap kali mengajarkan ilmu itu tahadus bin nikmah. Menyebut-nyebutkan apa? Nikmat, karena tidak akan ngomongkan sesuatu yang tidak kita ketahui kan. Ilmu itu sesuatu yang kita ketahui dan itu nikmat dari Allah. Kemudian kita bacakan di hadapan murid dan itu adalah mengata-ngatakan nikmat setiap hari. Itu mungkin yang paling relevan dengan tiga pasang tadi, yang paling harus kita sering ucapkan setiap hari itu adalah hidayah. Hidayah yang telah kita serap dan kita kasih tahukan kepada orang lain. Dan biasanya hidayah itu melalui ilmu pengetahuan.
karena ilmu pengetahuan itulah yang bisa dijadikan standar bagi kita untuk melangkah. Kalau kita tidak tahu ilmu, bagaimana kita? Itu jelema nu teu apal nahu sorof rek fatwa kumaha. Itu nya mal bisa orang nyunah bari nahuna gitu bisa. Itu kan gitu. Nahu balagoh teu apal tapi nyunah gitu bisa gitu. Jadi berdasarkan ilmu dulu itu. Baru dari ilmu itu kita tahu rambu-rambu nilai-nilai, dan itu kita harus tahu diri ya. Kalau kita batasan ilmu kita sedemikian dulu, jangan mengaku wah kita lebih baik daripada yang tahu ilmunya. Kesopanan ulama-ulama dulu terhadap orang-orang yang lain, ulama-ulama yang lain kan luar biasa. Itu antara imam madhab yang 4 itu saling menghargainya luar biasa, karena mereka itu orang-orang yang berilmu. Kalau orang yang tidak menghargai yang berilmu itu orang bodoh, pasti orang bodoh, pasti orang bodoh. Dan orang yang merasa berilmu pasti orang bodoh. Orang yang berilmu itu pasti merasa tidak punya ilmu karena tahu keluasan ilmu. Coba saja anak-anak, waktu Anda baru belajar jurumiyah, belajar al-kalamu huwal lafdul murakkabu al-mufidu kakarasa kitu hayang dijelaskeun ngarti. Wah, asa boga naon mah ilmu teh badagan gitu. Wah, urang teh apal bangga, ilmu saya banyak padahal kakarek apal bab patokan kalam kan gitu. Beuki lila asa beuki eueuh ilmu teh kan gitu. Beuki panjang teh beuki leungit. Padahal henteu leungit nu tadi teh apal. Ngan ku sabab semakin banyak ilmu semakin tidak merasa punya ilmu. Orang yang merasa punya ilmu itu orang bodoh. Karena dia mengkerdilkan ilmu itu sendiri. Ilmu itu sebatas apa yang dia tahu. Oh sakieu ilmu teh ta eta bodoh. Belegug alah batan kanyut. Nah. Kepedulian, kembali lagi ke laptop ya gitu. Allah menegur kepada orang yang salah mengukur kesuksesan dirinya. Itu dalam Al-Quran dikatakan fa'ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa'akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Iji wa amma idza mabtalahu faqarara alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Surah Allah doa. Kala namun kala teh mun cek orang doa gitunya gitu. Doa. Itu eta teh kala teh ngabentar. Manusia jika dikasih kemuliaan oleh Allah, kemudian nikmat, maka mungkin ya Tuhanku sedang menghormatiku, memuliakanku. Rabbi akroman itu akromani asal namanya. Dibuang ya naonana, ya mutakalimna nu aya ngankur nun hansibna. Nun wikoyah. Nun hansib dan nun wikoyahnya gitu. Asal nama akromani gitu. Itu menjaga supaya akroma tetap patah. Teman-teman data yang nun eta jadi akromi kan gitu. Ngajaga fiil supaya karakter fiil tetap terjaga fiil madi akroma. Itu. Fayaqulu rabbi akraman. Ya Tuhan sedang membuat aku mulia. Tapi apabila diuji kemudian rezekinya diseretkan, dia mengatakan aduh Tuhan sedang membuat saya hina. Ahanani ya. Tuhan membuat aku hina. Kata Allah, kala bukan itu ukurannya. Itu bukan itu ukuran. Baik dan tidak baik kamu itu bukan itu. Mulia dan tidak mulia kamu itu bukan itu. Bala tukrimuna yatim. Itu nupuguh ma ente teu ngahormat ka anak yatim wala tahaduna ala ta'amil
miskin wa ta'kuluna turasa aklan lamma wa tuhibbuna mala hubban jamma. Atau morek nikmat tek teu nikmat goblok we kitu mah gitu berenang. Tek dibere harta teu dibere harta aya sifat eta mah goreng. Itu la tukrimuna yatim, tidak memuliakan anak yatim, wala tahaduna ala ta'amil miskin, tidak saling mendorong untuk memberi makan kepada orang miskin. Wa ta'kuluna turasa aklan lamma, warisan dihakan mak. Itu artinya wa ta'kuluna turasa aklan lamma, warisan didahar sabeak-beakna nubaturkeun direbut ku maneh. Wa tuhibbuna mala hubban jamma, eta resep kana harta teh meuni bebeakan. Nah, so kalla idza dukkatil itu ancam. Coba kalau kita mau jujur memperhatikan Al-Qur'an, coba nilai-nilai itu. Nilai-nilai kepedulian terhadap orang-orang yang tidak mampu. Coba bandingkan dengan ayat-ayat yang menyuruh demo, ada tidak? Kurang begitu ada gitu. Mun aya oge loba kene eta gitu. Loba kene eta. Itu. Biasanya para anak-anak murid-murid saya kalau yang demo itu pasti di belakangnya politisi dan tertipu oleh politisi, karena politisi itu abu-abu, ada di ruang abu-abu, ya ayah Abu Jahal gitu aja kita pasti. Politisi mindsetnya, awas, mindset politisi dalam politik mindsetnya perang, pola pikirnya perang karena bertarung. Jadi sedang terus we dina padahal keur aman ieu teh aman. Dina otakna teh perang we gitu. Sedangkan saur Nabi al harbu khud'ah, perang mah trik, tipuan. Jadi saban poe teh nipu we politisi. Kumaha carana hayang nipu batu gitu. Jadi siapapun yang tidak tahu area abu-abu itu pasti kabawa. Di belakangnya dikendalikan ku politisi ku nu berduit, dikendalikan nu berduit ku iblis gitu. Jadi ulah masuk karena area politik urang teh gitu, tapi ulah bodoh di kana politik. Lamun setengah mah geus udar ider ka ayeuna tadhabun ka dieu teh. Tepuguh kaun gonjang ganjingku kabeh oge politik naon targetna duit jeung kekuasaan eta ngan nupang enakna dikemas keur neangan duit jeung kekuasaan agama eta paling seukeut keur neangan duit jeung kekuasaan tah eta paling berat anu kitu kabungkur geus aya sinyalemen di ulama-ulama kapungkur salaf itu teh thalabud dunya bi amalil akhir. Dengan dunia, targetnya mah dunia, duit jeung kekuasaan ngan stylena akhirat gitu. Bi amalil akhirah. Amal akhirat dipakai neangan, wah eta mah bahaya. Leuwih hebat batan iblis. Tapi itu eleh iblis kayaknya gitu. Keretana kertakan Nabi Musa, Nabi Isa, ya Isa qul la ilaha illallah. Isa katakan la ilaha illallah, tuh iblis kan nurutan politisi gitu. Atau politisi nurutan iblis sebenarnya gitu. Qul la ilaha illallah. Tah Nabi Isa mah teu katipu ku politisi iblis nya gitu. Saur Nabi Isa, oh atuh eta mah cenah kata-kata nu biasa dikatakeun diucapkeun ku kuring jeung para nabi. Kuring rek ngucapkeun eta lain karena ditahan ente gitu. La ilaha illallah. Talamun pokok Nabi Isa ditaku iblis teh. Qul la ilaha. Jadi sanadna teh ka iblis, teh ka Allah. Jadi murid iblis. Tah eta trik iblis. Itu jadi kemasan-kemasan mah tetap baik-baik wae iblis oke. Kalau teh kumaha orangna. Ngemas ka orang agama ya kemasanana agama iblis oke. Tara ngalarang salat, sok sing keto. Engke di tangan bosen geuningan capek, tak eta gitu. Geus capek atawa
geus getol kemudian dititah sombong. Jadi kesombongan anu megatkeun dirina ti Allah. Ilmu jeung amal anu membuat dia sombong ya putus dari Allah, sekalipun ilmunya banyak, amalnya hebat, tapi tidak merasakan bahwa ilmu dan amal anugerah Allah sehingga wah saya mah atas teu aya nilaina naon di hadapan Allah. Itu kan? Itu man lam yazdad bi ilmihi wa amalihi iftikaran li nafsihi wa iftikaran ila rabbih wa tawadu'an li khalqihi fahuwa halik. Orang yang dengan ilmu dan amalnya tidak lebih merasa dirinya hina, tidak menambah lebih dekat dengan butuh kepada Allah, lebih tawadu kepada makhluk Allah, maka dia itu celaka. Dan ilmu dan amalnya itu menghalangi dia dengan Allah karena tidak sesuai dengan mizan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Neraca yang datang dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kata Imam Sadili, man lam yakun li ilmihi wa amalihi mizanun wa huwa mahjubun bidunya aw masrufun bid'ah. Barang siapa yang ilmu dan amalnya tidak sesuai dengan neraca yang datang dari Nabi, pasti dia itu terhalang dari Allah itu dengan dunia atau dengan pengakuannya, aku-akuan saya pengalusna eta tengah halangan. Itu kalau ilmunya tidak tuntas dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sok ilmu loba, amanah loba, tapi wah imana loba, rarasaan menang sorangan, kemudian jihadnya hebat, tapi rarasaan menang sorangan, mungkin aya ngankur kasombongan. Jihadna, ilmuna ngankur dipakai cari sensasi, saya paling beramal, saya paling pinter, ngankur gitu. Orang yang sudah mengaku itu jauh dari Allah, jauh dari Allah. Naon eta nana teu aya iman, ngankur berislam, Islam teu beriman. Kita di dalam berislam itu harus beriman. Lamun urang jangan ilmu hek pinter, tuluy beramal, eta berislam urang. Beramal pasti berislam, tapi tetap harus dengan iman bahwa ilmu yang saya miliki, amal yang saya lakukan hanya anugerah Allah semata, itulah iman. Orang mau bisa boga ilmu kieu, mau bisa beramal kitu tanpa kehendak Allah. Nu'minu bil qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Maka cara Rasulullah ilmu jeung amanah teu jadi sombong. Tatkala aya batur munkar, sadar ku imana kemungkaran eta pangaresa Allah keur nguji urang. Laksanakeun iman cek Allah kudu amanahul munkar ya nahyul munkar. Tapi orang yakin bahwa orang teu boga kekuatan apapun, tidak bisa menghentaki. Kita hanya wajib melarang, bukan bukan menghentikan. Yang wajib itu nahyul munkar, bukan inhaul munkar. Mal aya perintah menghentikan munkar mamal ayat, tapi melarang munkar, karena yang menghentikan munkar siapa? Allah. Mengadakan munkar siapa? Allah. Allah memperlihatkan munkar ke hadapan kita, sadar itu dengan iman. Duh Gusti ngadamel munkar payun abdi dengan iman. Kemudian berislam, mangga abdi bade ngalaksanakeun perintah Gusti, nahyul munkar. Dicaram munkar eureun henteu tuh ku dewek mah henteu kitu. Eta teh jadi belis deui ka dituna. Ka Allah deui Gusti, alhamdulillah ieu mungkar ku Gusti dilirenkeun melalui abdi, jadi abdi gaduh ganyaran gitu kan. Jadi terputus di nahjul munkar lamun tuh ku aing mah terputus di Allah, nada aing mah lin Allah. Eta qata'a kasiran minas sholihin nabi sholihim an muslihin. Ku Allah dipegatkeun orang soleh ku kasolehanana ti Allah. Atuh tetep wae aya kamungkaran ka Allah deui, urang dicarek ka Gusti deui urang teh. Gusti mungkar teh aya keneh, hatur nuhun, ulah digoblogeun Allah mah kadek.
terpuji alam hatur nuhun Gusti ieu mungkar teu dilirenkeun janten aya kanggo enjing kan gitu. Lamun liren mah pangsiun abdi kan gitu. Jadi Allah mah terpuji. Lamun orang berislam memakai iman itu aja kok repot. Gitu kan. Jadi tetap santun seperti Rasulullah, fa bima rahmatin minallahi lintalahum. Naon untuk ujug-ujug lintalahum teh karena memang imanna kuat. Namun berislam tanpa iman, Islamna oge jadi teu bener. Karas teh itu. Rek nahyul munkar kalau ka urang nu pangheulana ngalakukeun kamungkaran. Itu lantaran untuk memberiman itu jadi supaya kita sesuai dengan neraca yang dibawa oleh Rasulullah, jangan hanya berislam karena Rasulullah itu tidak hanya rukun Islam, ada rukun apa juga iman, ada apa lagi ihsan, kan tilu rukun agama kudu kabehanana tak eta sesuai dengan neraca yang dibawa oleh Rasul. Mizan itu yang 3, bukan hanya sapotong. Nah itu makanya lamun sapotong mal ecreug Islam wungkul teu ecreug iman wungkul komo eta keun we da pangresa Allah eta mah kitu mah dina naon teu berislam urang teh mungkarkeun ada dikeresakeun kitu ku Allah engke dieureunkeun mah nya eureun eta mah teu boga syariat nu kitu alabatan Yahudi eta. Jadi harus tengah-tengah dan upang enak nama nu tengahna kan. Mun teh khairul umur awsatuha gitu. Da hadisna aya eta. Khairul umur awsatuha. Jadi naon perkara nupang saya nama nu sineger tengah. Ulanganku sabelah karena Islam, sabelah karena iman wungkul teu. Tapi kudu urang tuntas sadayana. Nah gitu. Jadi moal kudu repot-repot. Urang henteu berhenti tina ngalaksanakeun al-Islam teh harus begini jangan begitu kan gitu. Anu intina aya 5 teh syahadat, salat, puasa, zakat jeung haji, intina eta jeung amar ma'ruf nahi munkar. Pokoknya setiap perintah Allah larangan itu al-Islam. Jawarih. Tapi iman batin itu harus membawa iman. Harus bawa iman. Jangan membawa kesombongan. Kesombongan dengan iman itu bertentangan. Mun-teh? Oh, kumaha bertentangan anu aya iman wae pasti naon asup surga. Sok sanajan digodog heula anu aya iman sakedik wae kan? Tapi anu aya kibir sakedik malah asup surga. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqalu dzarratin min kibrin. Berarti kibir itu bertentangan dengan iman. Itu jadi ini perlu diperhatikan oleh murid-murid, terutama kalau guru itu sudah lebih pintar lah dari saya ya. Hal itu bahkan bisa ngoreksi mungkin banyak kesalahan yang saya katakan. Pokoknya supaya Islam itu cantik gitu, kamu itu harus betul-betul menguasai ilmu pertama untuk mengetahui syariat Islam, berislam. Tapi kamu pun harus belajar akidah yang benar ya. Akidah yang benar. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Jangan cara Mu'tazilah da eta sunama. Allah yang menciptakan kamu dan menciptakan amal kamu. Jadi amal semua kita diciptakan oleh Allah. Yang melakukannya Allah bukan kamu yang melakukan, kan kelakuan kamu ciptaan Allah gitu. Wa ma ta'malun Pak Ilna mah wau tak anjeun. Kamu yang melakukan, tapi kelakuan kamu, perbuatan kamu adalah ciptaan Allah. Itu kusabab sakitu Nabi mah tara amok geuningannya, tara amok-amokan goblok-goblogan, tara sopan santun. Itu aya saha geuningan aya anu si raja munafik lah. Mamad gitu kan gitu. Di luar teh cacarawokan, Mamad. Sun Nabi bisa akhul asyirah. Muncul orang mah bisa akhul asyirah teh kana lah si kehed teh nya gitu. Bisa akhul asyirah. Sumping kalebet nungkeun eta diizinan lebet. Eta geus kalebet sopan Rasulullah
terus aja kayak Rasul kumaha ari tadi sapertos nu benci Rasul teh cenah gitu ari tos papayun-payun manis sopan gitu. Aisyah ti iraha anjeun mengenal kuring orang nu kasar ngomong jeung resep kasar-kasar ngomong jeung kan anjeun mengenal kuring mah lembah lembut halus termasuk jeung jelema anu pika sebeleun gitu. Ada anu teu sopan. Oh gitu. Nah, ajaran-ajaran Rasul harus tuntas kita kaji dan tuntas kita amalkan, jangan sepotong-sepotong. Nantinya kalau sepotong-sepotong, agama Islam sebagai agama bukan amal yang tadi ada Islam, iman dan ihsan, bukan kan gitu. Yang dinafikan namanya al-Islam itu akan tercoreng karena kita hanya melaksanakan sebahagian dari rukun agama itu. Islam itu ada sebagai nama din memang tika pungkur diparebutkeun eta baru Yahudi orang Nasrani oke hayang ngaran al-Islam tapi teu dibikeun da eta mah pokok ajaran anu lurus memang al-Islam. Inna din indallah al-Islam. Al-Islam itu ketundukan kepatuhan, perintah dan larangannya dilaksanakan, kemudian ketentuan-ketentuan Allah diterima secara itu al-Islam substansinya. Itulah din yang baik. Yang benar itu perintah dan larangan Allah dilaksanakan, keputusan Allah yang pahit yang manis diterima. Ya, nah itu agama yang diridhoi dari Adam sampai Nabi Muhammad. Prinsipnya adalah al-Islam semuanya. Inna din indallah al-Islam. Itu bukan sebagai nama pada situ. Jadi itu jalan hidup itu adalah al-Islam itu. Lamun al-Islam ngaran ieu mungkul meureun agama Yahudi zaman Nabi Musa geus teu diridoan. Agama Nasrani zaman Isa teu diridoan. Lamun hartina ngankur al-Islam anu ieu. Karasa itu kok. Jadi Yahudi oge memang tah sebagai penghormatan ke agama anu sempurna terakhir maka prinsip agamanya itu al-Islam dipasihkeun sebagai nama pikeun agama terakhir. Itu sebenarnya itu bingkai yang Yahudi juga bingkainya bagus. Yahudi itu orang-orang yang taubat dari kata-kata Nabi Musa inna hudna ilaik. Hada Yahudu itu tabayatu buraja'a yarji'u. Kemudian Nasrani juga bagus. Orang-orang yang menolong mempertahankan agama Allah. Itu dari kata hawariyun, nahnu ansarullah. Itu Nasrani dari nahnu ansarullah. Sama dengan Banser lah gitu. Nahnu ansarullah bagus, menolong agama Allah itu memang bagus. Kemudian taubat kepada Allah bagus, tapi itu hanya bingkai sebahagian dari bingkai al-Islam, dari bingkai ketundukan dan kepatuhan. Kalau Islam itu bingkainya ketundukan kepatuhan, di dalamnya ada taubat, ada membela agama Allah, itu hanya titik-titik kecil dari bingkai al-Islam. Yahudi dan Nasrani itu makanya dikasihkan sebagai penghormatan kepada agama terakhir. Itu kemudian upacara keagamaannya juga, ritualnya juga ongkoh pang paneurina tapi jadi pangheulana. Jumaat teh diparebutkeun eta teh. Jumat itu diparebutkeun. Yahudi hayang Jumat, Nasrani hayang Jumat teu dibikeun. Cek Yahudi Jumat keur abdi moal tah nu sabadana we Sabtu keur manehna mah. Gitu. Cek Nasrani Jumat kanggo abdi moal tah nu Sabtu we Ahad. Ieu mah keur engke lah kitu. Mana sok saririk kana Jumaat teh jadi disingsieunan poe Jumaat teh loba jurig gitu kan. Malam Jumat eta teh sirik teh dibere. Nyirik gitu jeung loh. Ari mukmin jadi sieun malam Jumaat mah eta mah ka Yahudi atuh nya gitu. Ka bawa Yahudi. Sok tinggali di Arab malam Jumaat kan ngalalibet ka itu. Bisa we ngalalibet ka kebon-kebon korma kan teu yasinan di Arab. Ya orang malam Jumaat yasinan di Arab mah ngaliwetnya gitu. Da liburna Jumaah gitu.
Jadi bangsa tanggal 13 naon Friday setinnya istilahnya 13 Jumat gini sok aya jurig dininya eta film eta teh keur ngagoreng Jumat padahal maranehana ge waduh merindukan Jumat ada Jumat Agung aya Jumat Agung dia di Nasrani ge gitu. Islam agama anu cukup sempurna anu ku orang kedah dimumule nilai-nilai nu aya dina Al-Qur'an coba kepedulian ibu-ibu bapak-bapak para murid naon ayeuna banyak penyimpangan di sana di sini kemudian orang sok sebel ningali penyimpangan eta teh orang-orang miskin anu ku urang teu kajamah anu urang teu peduli. Wah, cenah aya nu asup Nasrani, goblok sia Nasrani. Itu mah batur aing. Ari urang ku naon ngajedog wae. Linti baheula atuh eta teh longokan. Hase, orang-orang miskin teh mun dipiheulaan ku urang mah kadinya dilayadan, lain dilayad unggul kudu diberdadahareun ya gitu. Masalah. Da, orang-orang Nasrani ka pernah kurusim kuring henteu begitu berlebihan memberinya. Tuh di Cipatuja sabada dilongokan kadinya ke tempatnya mekal sapi kadang-kadang ti Pak Atam kadang-kadang ti Muhammadiyah gitu kan gitu da MUI teu bogaeun kadang-kadang ti mana mentaan pencit itu didinya di daerahan sok we lah nu Nasrani ge bere cek sim kuring di bere teh kan asup Islam ku daging sapi oge mangga lah taroskeun ayat datan ya kitu deui di daerah Salawu sarua Ahmadiyah teu boga pamadegan iwatingan kur duit kan urang teu peduli lamun ku batur kakara digoblogeun goblok tah kitu atuh bagi jauh digoblogeun Al-Qur'an masalah kepedulian masalah coba dina la uksimu bihadzal balad kadina falak tahamal aqabah wa ma adraka mal naon so fakku raqabah au it'amun fi yaumin dzi masqabatin yatiman dza makrabah au miskinan dza matrabah itu tawanan cenah upaya ku anjeun lepaskeun itu saha we lah tawanan itu eta kepedulian kanu ditawan kemudian yatim miskin bahkan iman teh dipaneurikeun summa kana minal ladzina amanu disumakeun tak geus kitu manehana termasuk jalma nu iman wa amilus watawasau bil watawasau bis sabri watawasau bil sok pancing wae kumaha eta sumaka minal ladzina amanu watawasau bis sabri watawasau bil peduli kemudian iman sabar kasih sayang aduh tinggal prak laksanakeun bener memang eta kalisa gitu sabar keniscayaan urang sabar cek Quran goblok itu sok anjing kan sak air moyok sabar maknya amanat Quran di poyok malah sok tingali dina Quran keur perang aya amanat sabar aya ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu keur perang wae tah sabar keniscayaan sabar kanyaranana ge wah leuwih tina naon innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab atuh da kudu make Quran orang-orang sabar mah ngan kudu dibere balasan teh tanpa takaran tanpa terbatas lamun berjamaah 27 sedekah sir 700 kakarek niat sakali geus ngalakukeun minimal 10 kan gitu aya kali kakarek ngarategkeun kahadean gitu kan muslim mah karek ngarategkeun kahadean catet hiji prak ngalaksanakeun 10 berjamaah aya 27 sedekah sir anu ikhlas tapi nya gitu 700 ulah rencepan bari ngara disebut hade ulah ya gitu
Itu 700 kamasali habatin ambatat sab'asanabil fi kulli sumbaratin mi'atu habbah, ya 7 kali 100 sabaraha sok. Penghitung 7 ranggeuy, tiap ranggeuyna sabaraha? 100 sok 7 kali 100 sabaraha? Tuh 700 eta lah dina Al-Qur'an bisi majarkeun doib. Eta kan sedekah. Tah ganjaran sabar mah henteu dikitu-kitu, henteu 10 kali lipat, 27 kali lipat, 700 kumaha dewek eta mah surah Allah. Kitu bigoiri hisab. Bigoiri hisab. Mana perantaran puasa oge penuh kesabaran, puasa oge kan tanpa takarah. Innama ajzibi. Itu kumaha kuring we ngabalasna puasa. Itu setiap amal anak Adam cenah kan amal seorang muslim dilibatkan kali 10 kecuali illas siyam fa innahu li wa ana ajzibih. Lantaran naon aya sabar, lantaran nulis sabar masa buat bongoh kan bisa wae gitu. Lah gitu jadi ulah moyok sabar lah nya gitu. Amanat sabar tingali wal asli menges bugunya watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Itu sabar keniscayaan sabar mangga tingali brek dina hadis dina Quran sok teangan aya dina Riyadus Shalihin brek aya dina Al-Qur'an hampir saban lamar aya itu sok. Nah gitu jadi ulah kabawakeun ku isu-isu naon abu-abuna politik sehingga anu jelas nilai-nilai dina Al-Qur'an lantaran karumeukan ku abu-abu na politik jadi kitu tah gitu. Rumeuk we atus. Rumeuk tadi. Sing pinter, sing cerdas lah nya gitu. Tah tos urang sim kuring betul-betul memberikan apresiasi karena kegiatan anu dilaksanakeun ku barudak terutama kepedulian sosial ieu itu. Ya mudah-mudahan dilaksanakan kusadayana kalawan hati anu ikhlas ngagaduhan nilai anu sae dipayuneun Allah Subhanahu wa taala kanggo para pembimbing dikawit kepala guru sareng sanesna oge para pelaksana murid-murid sadayana. Obrolan ngaler ngidul teu kudu judul tekapkeun sakitu heula dados katingali para rasul. Kan ada eta mati alti Allah mampun gitu. Gitu aja kok repot nih. Kirang langkung dah punten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.